Bye guys! Dito yung kwarto namin. Ganda. Water go! Thank you. Hello! Kung papakilaman yung ano, ituturbo yung manok. Bakit nandito ka? Birthday po ng lola ko. Ah. Nandito Oh! Galing ah! ako. Piling-piling oh. Ay, piling-piling. Lakas tsamba. Chambalero. Ang lakas ng tsamba. Pasok. Oh, beauty rest ka na. Beauty rest. May beauty ba? And bukas mag-celebrate na kami ng birthday ng aming Mother Earth. Ayan. Message ko sa'yo, Ma. Lagi kang mag-iingat at huwag mag-isip ng kung ano-ano para hindi ka atakihin lagi ng anxiety mo. Love you, Mama. Chuk-chuk. Ikaw, may message mo sa nanay mo. Pagka masyadong magsa-cellphone, lagi tayo nasa Osmak. Favorite tambayan, Osma. Sige na, bukas na lang.
Vlog ka. Hello! Hi! Hi, vlog! Oh, nandito ako. Bakit? Okay, vlog. Hmm. Vlog. Kasi kasi ano eh. Pupunta na. Walang kikilos! Woo! Basta Peggy, chan-chan. Okay na to. Okay na to. Na, ngayon umiilim pa. Parang hindi masarap ah. Happy birthday! Wow, lady in white. Kamusta ang birthday mo? Are you happy? Sasayaw ka. Sha-la-la-la. La-la-la. It's so nice to be happy. Sha-la-la-la. Everybody will be happy. That's easy boy. Wow. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Blow the candle. Make a wish. Yay! Say happy birthday, Lola. 1, 2, 3. Happy birthday, Lola. Happy birthday! Oh, kainan na, kainan na. Are you having fun? Aray ka! Happy yan? Happy yan? Papa! Ikaw?
Ikaw, happy ka? Ha? Spider Asia. Spider-Man. Spider Asia, tingnan mo. Parang spider. Spider-Man. Eh, nakakapit lagi sa ano. One on one. One on one inuman. Mga lolos. Here comes the birthday girl! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tumbling, tumbling. Tumbling. Ulan, happy ba kayo mga bagets? Gawin kayo. Hey, hi! Woo! Unwrapping gift. From Angel's family, thank you so much. Angel's Burger. This is your gift. Wow. Wallet. May laman ba to? Wala. LB! Baka sa pagpunta niyo rito. LB! Punta pa lang ngayon. Parang galing kay Ate Cindy yan ah. Hindi ko. Hati-hati naman. Hati-hati. Bakas-bakas. Sakto sa pangalan, daga. Si Dagis. Lin and Chan Chan. And Bana laman. Kay Chan Chan Marco tsaka kay Lin. Ganyan, no? Kaya alam mo na. Di ba binigyan namin tayo 1,000 kagabi? Nakalimutan mo na 1,000, binalik ko pa. Special mention. Si Oben, thank you. Oben, sa pagpunta. Alam mo talaga hindi ako. Antonino. Wow! Thank you so much. I love you so much. Pinak! Uwi na kami. Alright, uwian time. Say happy birthday, Lola. Happy birthday, Lola! Tapos na, uwi na tayo. Uwi na tayo. Bye-bye na. Bye-bye na. Bye, vlog. Ay. Power, power! Ay. Bye! Ay. Hindi tayo na. Ay.